Bonjour et bienvenue dans l'émission Bref de Poésie pour la troisième dernière partie de l'émission consacrée à ma lecture de rythme d'André Chédid, publiée aux éditions Gallimard et préfacée par Jean-Pierre Siméon. Donc la quatrième partie du recueil qui s'intitule L'escapade des saisons. Je t'aimais, dans l'orage des sèves. Je t'aime, sous l'ombrage des ans. Je t'aimais au jardin de l'aube, je t'aime au déclin des jours. Je t'aimais dans la patience solaire, je t'aime dans la clémence du soir. Je t'aimais dans l'éclair du verbe, je t'aime dans l'estuaire des mots. Je t'aimais dans les foucades du printemps, je t'aime dans l'escapade des saisons. Je t'aimais aux entrailles de la vie, je t'aime au portail du temps. Magnifique. Cheminée. Dans la forêt des mots, il sculpta son langage. Sa mémoire s'allongea au-delà du passé. Dans l'océan des signes, il puisa ses images. Sa vision s'ajusta au rythme des cités. Dans le spectacle des choses, il creusa son sillage. L'instant ensemença les dunes d'éternité. Marée, dédié à Yvon Lemaine. Livrés aux marées, tributaires de la lune, nos terres émergent, puis s'effacent, renaissent pour s'éclipser. Avides de nos sols, la mer les submerge, pour mieux les oublier. Quel cycle subissent nos corps? Sur quelle balance évalue-t-on l'âme? Quelle gravitation nous aspire vers la vie? Quelle poussée nous recourbe vers la mort? En quel lieu sans mesure s'épelle notre liberté? Actualité, tandis que le temps rumine son éternel complot, chassés de l'avant-scène vers de sournoises coulisses, nos mains n'ont su retenir ni chronique ni saison. Surannés, nos images, rancis, nos spectacles, périmés nos désirs. Triomphante ou blessée, l'actualité s'effrite, tout au fond de l'oubli. L'après. Que m'importe cet après, au cœur blafard, à la mémoire dissoute. Que m'importe d'errer loin des chemins vécus, d'enfoncer passions et souvenirs dans l'océan impassible. Que m'importe de flâner loin des visages reconnus et de m'ancrer dans l'infini irréversible. Jeunesse. On eut beau la flatter, célébrer ses atours, ma jeunesse s'engouffra dans la gorge du temps. Elle cessa de fleurir pour rejoindre sans détresse la trame usuelle qui mène à l'ultime champ. L'été prit le relais. D'autres et d'autres jeunesses s'aventuraient déjà en leur corps flamboyant. Cinquième partie, vie, intervalle convoité. À part le temps et ses rouages, à part la terre en éruption, à part le ciel pétrisseur de nuages, à part l'ennemi qui génère l'ennemi, à part le désamour qui ronge l'illusion, à part la durée qui moisit nos visages, à part les fléaux, à part la tyrannie, à part l'ombre et le crime, nos batailles, nos outrages, je te célèbre, ô vie, entre cavités des songes, intervalle convoité entre le vide et le rien. Soleil au cœur, tu es ce cœur fertile à la flamme, tenace,
miroir du soleil, au feu jamais consumé, semblable à ta planète, par soleil visité tu es, graine, semaille et braise, en ton fragment d'éternité. Le hasard, ne cesse de ramener vers nos rivages quelques merveilles que nous n'avions pas cueillies, quelques malheurs que nous n'avions pas ourdis. Surgit des ténèbres ou de l'éclair, le hasard pose tantôt son aile sur notre épaule, tantôt ses griffes dans la chair de nos vies. Au revers, tandis que les graines s'enfièvrent au creux des sols, tandis que les sèves s'émeuvent au cœur des arbres, l'orage racla nos murs, fureur sévices se déchaînèrent, on parla haine, on outragea, on versa sang, mais une fois de plus au revers de l'atroce, au tréfonds de l'obscur, s'échafaudait l'opiniâtre printemps. Sixième partie, la poursuite. Le rien. J'ai traversé le rien, au jour de mon enfance, déchiffrant la mort en nos corps d'argile et de brièveté. J'ai récusé l'orgueil, disloqué les triomphes, dévoilé notre escale en sa précarité. Cependant, j'y ai cru, à nos petites existences, à ces saveurs d'orage, aux foudres du bonheur, à ces éveils, ces percées, ces troubles ou ces silences, à ces fougues du présent, à ces forges d'espérance, au contenu des heures. J'y ai cru, tellement cru, aux couleurs éphémères, aux bienfaits de l'aube, aux largesses des nuits, oubliant que plus loin, vers les courbures du temps, l'explosion fugace ne laissera aucune trace de nos vies consumées, et qu'un jour notre planète, à bout de souffle, se détruirait. Pardon. Miroir. À l'orée de nos temps, le visage s'ignorait. Seul l'eau dans sa mobilité offrait l'inattentive image de nos faces éphémères, bientôt effacées. En cette eau mensongère, ni jeunesse, ni vieillesse, ni les traits du bonheur, ni l'encre des chagrins ne trouvaient juste reflet. Puis naquit le miroir. Dans le galbe de sa chair, dans les atteintes du temps, dans la sombre des fêtes, dans le plaisir rayonnant, le visage enfin s'affronta. Dernière partie, émerveillement. Donc, un dernier texte. Jamais au bout du mystère qui manœuvre les saisons, ni de cette branche lépreuse qui regorge de feuillage, ni de l'élan des fleurs ou l'essor des bourgeons, ni de nos terres percluses, d'où naissent les moissons. Jamais au bout du secret, de l'écroulement des feuilles, talonnées par l'hiver acide, ni des touffeurs de l'été, après la fronde du printemps, jamais de terme aux arcanes de la vie, jamais de fin à nos émerveillements. Voilà, et je partage absolument les émerveillements d'André Chédid. Je suppose que vous aussi. Voilà, j'étais ravi de vous présenter ma lecture de rythme. Et voilà, toute mon admiration à André Chédid. Clairement. Voilà, à très bientôt pour une prochaine émission de Bref de Poésie. Je vous remercie pour votre écoute et votre fidélité. Au revoir.